Since most of these are about communist dictators, we go to pre-revolutionary Cuba. Batista! Batista, mér íst ísta, ég líst að brannst best með ást og sást sísta hestim og östur í ístru, virtist dómstjórnlæstur í Estragon. Brannst best með ást og sást síst pústandi eða pústrendi pestir, virtist dómstjórnlæstur í Estragon, Estragon og Astralplun. Pústandi eða pústrendi pestir, pastaskrúnur og póslúur, Estragon og Astralplun, tvistandi Batista í ástandi. Pastaskrúnur og póslúur, batistiskur býst bastarðurinn, tvistandi Batista í ástandi til að bösta býsta beltidýrum. Batistiskur býst bastarinn með brjósta brestum og bestu í kostum til að bostu býsta beltistýrum ótist af gustu gastronomistiska gesti sína. Með brjósta brestum og bestu í kostum sást fást slástu brestun og óskóttast af gustu gastronomistiska gesti sína astmavíkur ísti í Ístri Austri. Sást fást slástu brestun og óst brást best með ást og sást síst astmavíkur ísti í Ístri Austri. Batista, með ísta ísta í lista.